Team A3, Team B9. Service by Team A. Team B, Team A4, Team B9. Service by Team A. Team B10, Team A4. Service by Team B. Check, check. Team B11, Team A4. Service by Team B. Check. Team B12, Team A4. Service by Team B. Check. Check, check. Team A5, Team B12. Service by Team A. Woo! Wow! Team A6, Team B12. Service by Team A. Service direct game. Direct game. Team A, check. Team B13, Team A5. Service by Team B. Check, check. Direct, kaolo. Kaolo, kaolo, kaolo. Ai, masi, check, check, check. Team A6. Yeah. Check, check. Team A7, Team B13. Service by Team A. Yes. Team A8, Team B13, service. Oh. Team A14, Team B14, Team A7, service by Team B. Change the game. Team B15, Team A7, change. Chunao Chong, nawui waiter akhon chi marmeilo. Chunao Chong marmei khonglo. Atam taira, change, change the court. Ara half time da ngaina, change the court. Team B, Team B na yuihaira, apāng kaphemi se yaruina. बंद करो, WhatsApp बंद करो। Continue sālu, laga group katei chi sānaolu. Continue, continue, katonga continue sālu. Alex, side change the ball. 15:30 the. Team A nil, Team B nil. Service by Team B. Team B 0, Team B 8, service by Team A. Come on, Team A. Wow. Team A 2, Team B 0, service by Team A. Team B. Team A 2, Team B 1, service by Team 3. Service by Team B. Rinso! Out! Team B5, Team A4, service by Team A. 5 by 5, 5 by 4. Team B6, Team A4, service by Team B. Team B7, Team A4, service by Team B. Come on. Team A8, Team B, Team B8, Team A4, service by Team B. A bing check sālu. Oh. Team B9, Team A4, service by Team B. A bing chi. A pa shi chi khangkālu. Amei katangmi long service, help them out. Encourage. Team B, Team B9, Team A4. Team B10, Team A5. Team A6, Team B10. Service by Team A. Hiva hi pangkho, pangkho hiva hi. Woo! Oh. Team B11, Team A6. Service by Team B. Team B11, Team A7. Service by Team A. 7 by 11. Team B11, Team A8. Service by Team A. Team B11, Team A9. Service by Team A. Woo! A pa shi chi. Mathāi chāda service sālu. Team B11, Team A10. Service by Team A. Next group ngareoki chibing chi ready sāmihaolu. Ngalānaobing next group ngareoki chibing chi ready sāmihaolu. Team A11, Team B11. Apāng kapā kaphemisa, 11 all. Service by Team A. Team A12, Team B11. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Team B. Oh. Team B12, Team A12, 12 all. Apāng kaphemisa yaruina. Team B13, Team A12. Service by Team B. Team A B14, Team B14, Team E12. Service by Team B. Oh, Team B na yuihaira. Team B15, Team A12. Apāng kaphā misa yaruina. So next group chi zangmihaolu thāda. Next. Achon Mirinyo, nala zanghaolu. Cho, next group bing chi thāda zanghaolu. Cho, fresh group bing chi group khani lei jim nimla, group kayākha lei do? Akshida president na yangmihaola, president eina Alex. Fresh group khani kayang haolo cho. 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 Ara next group, next set ne, ara next set. Set katei, katharbing chi rāsanghaolo. Kathar rāsangsirhaolo. Cho, kathei katharbing chi zangsirhaolo, cho, katharbing thakmeilo. Ishi timing hi kupki jairo ko. Paimi pe women chairperson la yong zanghaira. Cho, thakmeida zanglo, cho, group kakhane pa shi chi thakmeida zanglo. Atam tāki zaira ishi chi. Mayarnaobing langreo fure. Ngam cho. Hello. Re re zin mo. Mr. Mr. Mo. Tong, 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 tong. Tong ni ya. Tong ni. Thakmeida Teli cho, ba sa. Mi chi yangsangmilo cho, president eina Alex. Uncle, uncle. Mi pui ko poko se cho group chi kathāra da? A B, okay. Okay. Paimi pem shina B, A ya, laga kapa shina B. Cho haophok phaisao se cho, ready. Team A nil, Team B nil. Start. Team A 1, Team B nil. Continue service. Service by Team A. Team A 2, Team B nil. Continue service. Team A 3, Team B nil. Continue service. Team A 3, Team B 1. Service by Team B. Team B 2, Team A 3. Service by Team B. Team A A 4, Team B 2. Service by Team A, 4 by 2. Team B 3, Team A 4. Service by Team B. Team A 5, Team B 3. Service by Team A. Service by Team A. Team A 5, Team B 3. Team A 6, Team B 3. Service by Team A. Team B 4, Team A 6. Service by Team B. 4 by 6. Team B 5, Team A 6. Service by Team B. 5 by 6. Service by Team B. Team A 7, Team B 5. Service by Team A. 5 by 7. Team A 8, Team B 5. Service by Team A. 5 by 8. Team B 6, Team B 6, No, Team why? A 8. Service by Team B. Team A 7, Team B 7, Team B 8. Service by Team B. Team Team A 9, Team B 7. Service by Team B. Team A, sorry. Team A 9, Team B 8. Service by Team B. 9 all. Team B 9, Team A 9. 9 all. Apang Khensen. Check, check. Team B 10, Team A 9. Service by Team B. Team B 11, Team A 9. Service by Team B. Team A 10, Team B 11. Ashiwui da. B wui la. Pakora. A wui ka B wui da. Sidi yong da, sidi yong. Chi ago B li sidi yong. Team A 13, Team B 11. Team A 11, 13. Team A 12, Team B 13. Congratulations. 13 all. How are you? Game point, game point nganaihaira, 15 na game point ko. Service by Team B. Team B 14, Team A 13. Service time, Team B. So once more, chalo. Catch. Yes. Game point. Team A 13, Team B 15. Team B na yuihaira, pangkapemisa. Side change. Side change. Team A nil, Team B nil, service by Team B. Team A 1, Team B 1, Team A nil. Service by Team B. Team B 2, Team A nil. Service by Team B. Team B 3, Team A nil. Service by Team B. Check, check. Team A check. Ngatangmi long chi kapaomeilo. Team B li support kasā chi. Team A li support kasā chi. Team A nil, Team B 4. Service by Team B. 4 by 0. Team B 4, Team A 1. Service by Team A. Team B 5, Team A 1, service by Team B. Team B 6, Team A 1, service by Team B. Team A li akhao support sāmilo cho. Team A check. Team A 2, Team B 6. Service by Team A, 6 by 2. Team B 7, Team A 2. Service by Team B. 7 by 2. Team B 3, Team B 7, Team A 3. Service by Team A, 7 by 3. Yes! Team B 8, Team A 3. Service by Team B, 8 by 3. Noi ba, ai ithum hi chot sāla yungda khalei ma. Out, out. Team A 4, Team B 8. Service by Team A, 4 by 8. Cho, whoa, whoa. Team A 4, Team B 9. Service by Team B, 9 by 4. Team A 5, Team B 9. Service by Team A, 5 by 9. Service by Team A. Team B 10, Team A 5. Service by Team B, 10 by 5. Team B 11, Team A 6, Team B 11. Service by Team A. Team A 7, Team B 11. Service by Team A. Check, 41, check. 7 by 11. Yes. Team A 8, Team B 11. Service by Team A. Team B 12, Team A 9. Service by Team B, 9 by 12. Team B 13, Team A 9. Service by Team B, 9 by 13. Hi kuphai chili refreshment shaisa da President na rālei chieina refreshment shairumsa hi kuphai chili. Team A 9, Team B 14. Service by Team B. Ara hina last game point na. Team B, service by Team B.